mbabwate byewa mbasomete nabo igorobole inyura kerema nkeriko sekwa inyura ekerema ngechiche nakyo gekogera asumurubiryo bwobolema asubugima Jared Wilberforce niga gukoretera ensemo iliyotamanyiti igoro yabo turabe tugwesemia kwemanyia na kwegokia ase amanganonsi pi ali arengete abantu baito abali no bolema ayekwarorire bagotenga tira rituko ria Jumanne Chinsa isano nemo chia mogaso no moiroro rituko ria Jumapili Chinsa isato nenusu chia butuko oborema asubugima ime ya Ndizi TV. Ndizi TV obwansu bw'omugusii Maete chiba senguru kuchira marieta mange sana. Ekeboko, orwenyi, amagomba. Tunda chinyinga karangeri omwana omwabo. Wono chintunda chinyinge. Make use. Obuojo mbotakeire. Skuru chegwiru Abana mbatakeire bitabu. Mondongu bware chiribuga. Ikomi. Kila rituko mondongu bware 10,000. Na mwiso bwe week. 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesi mi yao yako genda say baby business number 888090 igori yoga wako ndabagadayi okubeka emye moyokai unokubeka chintunda chinyenge chance yao yobugwi igiri guru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo wono chintunda chinyinge make use egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchireni kyombe ya PCLB ne namba ya 002660 egosoriye ni yabantu bari myaka 13 guchigoro semejirao kuwatikana nukugania kwa bange umubugani usindiz villa uyugu toka embassy ibari kurwa Kisii kugenda uyugis nigo kuarganirie tenkoire mulero mono titarike mirongo nenye hitukuri Jumamosi umutinyoyo umunyangero mokonkegima uyochire nkuma odongo swag inge gimalo inge kama Nero kare kugokia bageni gochakira Chinsa 12 cy'amarogoba gokitwaniye buge omuntu yo mumugima n'ijisho ingicumye cyuka agosohera roro akizimi iliuka cheri bagari yaho asenoti isano no ibire cyanda isano nemo isatu isano n'isato isano no ibire marakatatu isano nemo nincho mwenzi Sindis Villa embassy tuibwa toke goikase nyaboda shemeji nyamita mama nore meire nechibesa choko gendereria na gukinia obonchorere bwao Musoni Microfinance ni gotoro asengencho yao goru atore chilon choko gendereria meroberio ao yo bonchoreria buna kugora chilori na boigo tractor choko kora obonchoreria ase chiskuru chiabanto nyene chirigetie kwegendereria gose kugora chibas chiskuru boigon koru atore chilon ase abaremi na bonchoreria ao ngoro kukare ngoche Musoni yankonyire binte binge konyorande chibesa kurororo nagurire ng'ombe yane ndagira nagure obotu nabeke ebimeri ebi skuma spinach nabogorie ebituma nabeke tinga yane nanyakoni bono gwati baisanya biashara bami inji Musoni mobogori chibesa mokorere biashara tiga guikaransa ispo ne chibesa chire Musoni wane tokuba arigania se Musoni Microfinance onde bwese ogane chibesa chokore biashara use biashara bya nirense nabagucha Musoni tomokonye go boost biashara byaye nigo toreme omochiobo songo asama gacha umoja egorobe ntanga ni mbarabare ne benki ya cooperative usasa mange tonyoro wetera se namba enoti isano na ibere isato isano isano nemo isato
isato isano nemo ibere ibere. Msoni Microfinance ya masa. Kurikira bono ayebunu mwagachi kwa manyire duka okogenda kujia bintu byose biri gukorera imirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate kitali cyo kwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka sinyasi bune babu egikoni living room nabo igo ekikobe kwesiko babwate sanitary wares ubuna chising chibakuri chete cyo cyonsi showers towel holders soap dishes racks mirrors na hand basins chirangi chonsi chiriya chikuburukanibwa ne computer nabo igo chiri spray paint no chire mbabwate chipboard buna chips and boards MDF boards na chip boards ebinto au byokora plumbing buna PVC joints PVC pipes na chi water taps chonsi no chire boigo na bokugura chi curtain rods hood screws chigulu chonsi door locks chi pipe wrench spanners screwdrivers banyore old sansura building angena Kisii main bus stage gusua Kisimi ase namba enotisano nebire eye mokianda inyeisano enotinye inyeisano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Mbiamano sana mwanchu mulebeta seni kia Ndizi TV na kwasemere kwanu unakwaberi kugutwara oboligerelia borobia na boigo kwegokeria emirobelio emegeta seni kia Ndizi TV na biro binde nendengo kwaligania asemesa ya mangana maya elindengo manye na reyabireka gokorekana kurwa chingongo chonsi inyechense astinse mochiche mitandao asensemo ya Facebook na bagotonyora wetera Ndizi TV News Digital na bagasensemeria YouTube wetera Ndizi TV News asensemo ya website na bagotonya wetera www.ndizitv.net ireterane Fridah Kerubo ikaransa oike elindengo manye asenchera yobwenge chinga kitoroche ababwata nikorwa ase kiombe gya matatu Workers Association na boigokorwa ase kiombe kelkia matatu Owners Association babere bakobolia serikali ya county ya Kisii kobwatrana asoko nikimna oboncherele bwa matatu ngoki na bole asorgongo rwausi na boigo maiga ya bana kwegwa omutimo komokeigo nigo abaibuli babere bakoboligwa bagende kulinda abana babo wika babere bakwirana chiskuru na boigo maiga ya balimi kwemurungani korwa ase factory ya Kebirigo nigo Kerubo kurwa se factory yo nababwatani bande kurwa se factory yo babere bakwimukia egetambukiro naboigo gotalira chitundu bali asogo kwanera engana yo gusikia motu bonus kuika umutinyi Ikomi boigo asorongo rwausi nigo toroche omugaka gusea matekorwa asensemeri yekenyorokia irianyi yaberege kubolia obokonyi gochia somugaka Anthony Turera asoko nikebuna obogweni mwanchumulia toska tonyegera kwirana ndasegekege kekerebosyo elinde ngomanye amange Karansa oike elinde ngomanya senchira yobwenge gingo chaka Amayia yebirebiga nigongo chakira ase county ya Kisii asengo kumanya buna amate yo mugaka Anthony Turura yogotoka ase ekenyorogia irianyidi imewe wodi ya bugeka ebunge ya kitutu cha South county ya Kisii nigo babolirie obokonyi wechibesa elinde omugako yo konyora obogwenya mugaka Anthony nigo abimbete ebigoti
eyueganetie gochigokorerwa okobarwa ase nyagitari ya Kenyatta korende amateyo nigeratware ogosangereria chitariki inye chiomutinyo gatana limo chiomwaka oyo iga ase baborire bwensi ore nokobwana boigo omoyo bwokorwa gotarira chinsemechio na boigo korwa obokonyi mwaka chagete kore mutinyo kianda 2022 kucha nyagitari twatemire kumwetiga akabana yaikire bandeteri nyumba wana wali nyumba iga tindikorara yongo makaragire taikoragira nincho materna karosiri taikorero yongo uri taikonywa wana bachandika machoka kunywere bigeri komwente tere yoke gwetere bigeri amaene tata makuchandikira sama tukamatambe iko tusinyire na ningi togokora twamwetire chinyagitari paka nyanini bo twabwatenka ekiombe kiarenga twaoniri chimburi kiarenga twaoniri mogondo twakondesire muna bona onjo mondo oje ngenje yene kontrol kitotongokora bono tusinyire na kitokonyore bese nyone yaguchita unyone transport yoka orwarira segeke getambe naendo wetire chinyagitari chinyinge ataranyoro bokonyi buna bono naganiri Kenyatta Hospital achikokorerwe operation ase bigoti ebia ebunariga na gwetera ase ng'encho yobotako bonge yagerire family ya kurire gocha asa baminto bari babwato gwanchokuya tonyare gochichamo tonyore obokonyi toramoirire Kenyatta gakibone gotogosaba iga kende tikeri omochio yo nonya noroche nonye ne nchara yonsi muna yaachire na kende nkiana renge kurwa kurwa chagite kurwara nabo bakunya kurara igo kurende norara kore buya kugucha gakitokonye twasabire abairi abamate abasani gakitororera amabera abagwatani korwa ase ekiombe gia matatu Workers Association nigo batwara egeikaro n'abagwatani korwa ase ekiombe gia matatu Owners Association eliogo kwanira na kibago kinia obonchereria bwa matatu ase orogongo rwa Gusii okwana omunyakerugo bw'ekiombe gia matatu Workers Association okongo mose nigo aboria okobwaterana ne serikali ye county ya Kisii eliokwane kibuna obonchereria ngokina bure oigoni gaberega kuboria abakori emirimo bakora emirimo yabo boikerano gwatana nikakonde wensi gotayo twarenga se meeting rero yabwata mangana atatu otora matatu owners nobara matatu workers nobara ototagete kubwaterana tore tomorembe transport matatu ase serikali ye county tonye sabete mono etubwatesi na inde tubwaterane nero tego tubwatesi asogo kole biashara byaito na intu nto kunye bwatesi asogo kole mirimo yaye onye nto gochamo ekiagera matatu nige bwateri bagari nene ase county government abafanyi kasi ba matatu ekero bachiramo naba nyene chigali ngagerete ngemirimo yakobe miororo na inde mirimo yakoba raisi na inde yakobe mirimo emia ekiagera otubwateranete sub county chonsi cia Kisii county na some sub counties korwa se county ya Nyamira no bara town ekomenyu n'abantu abange igekogenderera sector ya matatu igebwata abantu koru failures counties Nyamira Omapei Migori nonya Siaya mbara nonya Naroko county mbara so intunto bwati mo pakonde bwensi nande intunto rigosona nase siasa ende yonsi intuto kobogori kero monto egari koru kwa eya piria ige kobogoria abantu China
magega y'abana kwegwa omutimo mukeigo bono nigo abaibori babere bakoborigwa kwegeria abana babo chimbwa chindonge chinga kechiga bale ase omutimo okwana omo MCA korwa ase award ya bomba baborabu Beatrice Makwae nigo aborire abaibori kubwatrana ase omutimo yo mukeigo nabaigo kwene kechinga kya abana babo barera ne skuru babere bagotwara chimbwa chingia bana mbali gusalekera school abana bagusaleka ekero baikire nka bakwa abaiboli baikaranse bakwanere abana babo buya kwanza bamanye performance na kibakorete school challenges ki abana banyora school abaiboli basabe amona abana bagaidia abana ina kibakoba aseruseye ye wiki yemo enyorekane nga abana ekero bakora eruseye mwana onde omoiseke tabase gutwara obolito na abana bali banyigwete iwa amaya machika baibuli bako batebya bera so gwenerete ko bera chinga kichigwenerete abana bonsi pi motoke ekanisa ekiagerekera Nyasaye tangaine kere gintoke ekoba buya natwasabire nende Nyasaye nda abana baitu na toikire baikire nka batu ikire nka buya nduntu bwatikene Nyasaye tokotegemea omone narende abana baitu nenda sese ni abaibuli ase chinjira chiri bakuri banyore chi fees ndekera abana bakwirane uchi school banyore nga banyore chi fees bakanire abana magega y'abalemi becha kwemurungania asegeka bono nigo omunyakerugo ase factory ya Kebirigo nabo igo abo bisa kurwa ase factory yo baimukiri egetambukero nabo igo gotarera abalemi becha ase chitundu bali okwana ase omunyakerugo kurwa ase ensemeyo nigo abagakwerera ningikeirerete ekyombe ya KTDA boskia bosio bonus oika omutenyi Ikomi kulende nigo abereka gotukuterare chinkwana buna nigaba director korwa se Chinsa mecho barachikubunereria abalimi bechae enibo yabo biashara status ye biashara especially se factory ito ya Kebirigo na botokoranga umwekoyo obaonia boira nanse gwetera se matatisale make ase jinse kirikiko togoria amachani igorende KDDA njabeka konachanga a crossport factory cyose cya KDDA managed bonus ya kanuna ya akanirukare ya kanuna mushara bumutinyo kyanda ya kanu October the first week and the second week ya October aiba egendongo tebya balimi ba minto ufumye ekoba incited n'abantu bande bali bara against bara against ya director abanya inabokora ko so abalimi baito abande mbaro n'abanya committee be buying center na mangana twara bundo babwate nganiyo bako insight abalemi otoko baboria mwanchira na mangana yo kungainwa kiagere besa ni nyoru ne yao ndinde gachirebuya etaro yomuraibense Dr. William Ruto ase ense ya France nigo yekire omoelio asabetega kumirana nabarai kurwa ase enselia okwana kurwa Chinsa mochiri ya France nigo aberega kubolia abarai kurwa sorgongo rwa Africa kubwatrana asokweneke bunankolinda bale obwonchereria kwelire nabigo kweneke bunangokora bale obotaka. This was not a session to coerce anybody to do anything different from, it was a meeting of minds to try and bring consensus the same way we managed to forge a consensus in 2015 is to try and eliminate the tensions that have informed the journey to where we are today and to see whether we can recreate the consensus that had been built in mobilizing the world towards dealing with the challenge of climate change and international financing architecture. Our world is changing rapidly. It is affected by more frequent and severe shocks. And it is a world with more tensions than we need at this time. We need each other the most today. Our economy has proven resilient despite of the shocks we experienced, COVID, the war. But it hasn't been without a cost.
interest rates are up, debt burdens are rising, the cost of living is high, poverty and inequality are increasing, and the consequences of the climate crisis are upon us, and they hit the hardest poor people and poor vulnerable countries that have done. Abarai akorwa sobomo bwa Kenya Kwanza nigo bakora etara yabo gochia asensemo ya Elgeyo Marakwet ayakubwetekana no bosagani na boigo oboibi bwetugo obwabere bokwenekigwa asegeka ase Chinsemecho bakora gwano mukonyi bomurai bwense Rigathi Gachagua nigo abagakorwege kurege tindi gochia ase abaibi betugo asabaga kweneke bunamba be bakwimukirwa egetambukero kebwenderete boigo nigo abagakuboria abaibuli kurwa Chinsemecho kweneke buna abana babo kwenyorera bali Chiseme. Alafu tuchoke, alafu tuende. Mutachoka. Sisi tuko area for the next 5 years. Hakuna pahali tunaenda. Jeshi, askari watakaa hapa mpaka kila mtu abadilike, aokoke, arudi kazi ya kulima na kuchunga ng'ombe. Kama mlikuwa mnafikiria tutaleta operation hapa alafu twende, mnajidanganya. Hao askari hakuna kazi ya kufanya, wako hapa. Our security officers will stay here 1 month, 1 year, 2 years, 3 years, 5 years, for as long as there is insecurity and bad behavior. Mambo ya mashule tumesema kila watoto waende wasome, na tutaweka chakula ya kutosha katika kila shule. Alafu zingine zitajengwa, na vile hii budgets wamekomeshwa, tunataka sasa masomo yaboreshwe na kila mtu aweze kuendelea. Umanchi umaligerelia korwa soroboti uruni onaikire omoelio bwa mangana maya asebire biga kurende toska tonyegera ekoraga ensa eyemo ayona mange ningo yaletere asenchira yobekiranu kurende nyora Chinsemo chiche mitandao asensemo ya Facebook na bagotonyora gwetera Ndizi TV News Digital na biga sensemeria YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ye website na bagotonya gwetera www.ndizitv.net magech kamera soko nikimuna ebicha na boigo eliogi yawekera sole asenchira ya bene nere petronira mukira editaliane Fridah Kerubo toska tonyegera morobeli gwechigo solingo chore asigeka egeke kerebosio.